Pong oi miri senglang ke pini rani jong, erong aje along ke ne sengve karong karong. Esami met angrong, rong aje along, voham kachetong, ta ko-an seng karong. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen puthot irui pen ephong ithithini alamthe. Jasemet lun barim kan barim anatthusi nelitum non abang ke kiphir kethak pen chenglok. Alanglitum, ilitum akhei angbong pen nongnam kachethang lapen alanglitum, ilitum akhei aphan pipisi alanglitum keklem kachepaduk ma, labangso aputhak nelitum puthot Karbi Anglong Live kelang arat atum athengno nelitum kevanji aphansi nelitum bor-ilo lapen pini non nelitum karjap abang ke lake Mon Teron arong lo, Rongphong pu ta pu lapen ladak ke Jaipong havar lo. Dak Jaipong havar along Ingti hem, dak amekar lo, amen sameng te ha? Harsing. Akehai Harsing Ingti, alangli achor Kari Teronpi, alangli ke ilitum Karbi Anglong, labangso jasemet Karbi Youth Festival along Taralangso kebi cheng aningkan pensi alanglitum ke dak Uthumaji kali, oh, Uthumaji abang kali bo. Kali, nelitum ke? Dak Ovechingri. Oh, Ovechingri. Ovechingri KCS pensi alanglitum kachepaduk, halaso ke club lang bondi. Oh, club, club. Club pensi alanglitum chepatedunlo. Lapen ke alangli kachepatedun abang ke, lalo alangli ke kachepatedun abang jasemet ke ilitum Karbi along lun barim, jasemet tu-ai alun pen chenglok, bongoi alun pen chenglok. Alangli sitame so-arlo pen ke inutlo, halaso Taralangso along kachepaduk abangpi. Penang an alangli chepatedun pen kechengsi anong-e sitame. Oh, van-iklo. Ningkan, Neli ta van-iklo. Van-iklo di. Alangli sitame van-iklo, lasi alangli penang an KCS aphan chepaduk, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame man pen chepipon ingtung lapen Karbi Anglong Live kelang arat athengno nelitum alangli akai alam sitame nelitum van ingtung, lasi nelitum alangli ahem an nanghumrilo. Tangte aphrangsi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live kelang arat ahin pen lapen Karbi Anglong Live channel ahin pen nangliphan, nangli apor pen non abang ke adon tin ta barla apor pulote sai chutuki apor binak apor. La-anpin apor, nangtum non ke sok chituki apor sitame nangli apor nangchepidun thekpon, nangliphan suri suri kardom pajir-iklo ni. Kalang-iklo. Oh. Neli ta kam keklem dam pensi neli sopo si nangli kehang-ik so. Oh, lasi. Nangli rit helo-ik lang mana? Helo-ik-e. Oh. Tebok-ik het lasi neliphan nangthum dun dingdetlo. Oh. Nanglitum kevangji pu khobor arjulongsi neli ta kechevang thu-iklo, kam keklem chebikoksi neli ta nanglitum aphan ning kangsam pen sako kechevang thu-iklo. Oh. Tangte ni ilitum apor phalangno, ne pin pen ne thethini alam ilitum chingkilo na. Nangli mahang kethek adim lapen nangli rong lapen sarpi sarbura nangtum korte bang ko-an? Neli ke so-arlo ke neli inutvet, neli cheklepo ke korte bangphli. Oh. Tame neli kethe keding arong ke dak Bey arong, Lokhon Bey arong. Lokhon Bey arong. Neli po, neli pai atum ta daksi do. Neli ik atum ta daksi do. Ta neli ik aklengsi abang ke dak pen dam-ik-joilo ho. Tichom arongsi do. Oh. Ta hala ke Kristan dun-ik-joilo. Oh, choklo lahai abang dhormo alam abang. Oh. Sitame sarpi sarbura amen koson? Neli po amen ke Gambura pu, Gambura Teron. Okay. Ta nam Gambura pu-ik he. Oh. Sarpi amen? Neli pai amen ni Kasang Terangpi pu. Oh, Kasang Terangpi. Tangte la nangli bihek pen dong nangli la lun barim jasemet bong-oi alun punon, oso chepadok alun punon, mate tu-e alun punon. Ha, bihek pen dong nangli charli? Neli ke bihek pen charlile, non pa okorjang ahutsi neli ke charli do. Oh. Dak nangdunde ako ha neli okorjang ako pen ta neliphan ke penang an ahut pen ta dak Kosonlo Rasinja Aklam Dokmoka do mati. Do. Rasinja Aklam ta neliphan nanghangpon sitame neli ke hasur abangke, oh, neke nangdun thekthelo. Neke ajat ta chinine, ne pe ave, ne ri ave pu ma neli haso aningkan neli dun-ik-e. Oh. Aputhot aningkan abangke neliphan nanghangsi ako neli dun-iklo. Oh. Ante la Taralangso alamo nangli nangthan tha, nanglitum halaso kachepate ahut kopipi akesung si nanglitum chetheklong? Ap non ke hako Taralangso kailo sitame non abangke a-gate dolo, ason ason ahemtun dolo, nothengpi pen chenglok, non ke alir alon pen, non ke hako Taralangso kailo, non ke anam ta pinangji kelut pulote. Non abangke kelang me alir alon pen chenglok. Penang an abolon dolo Taralangso, atovar ta non ke tovar ke-ik saidelo. Lasi hako, aphrang hako ke nanglitum ke la langbung langter saide lang mati. Inglong ta nanglitum menasi rit chepan nangji, pandet si nanglitum konama boha kedoji, laso ahem ta menasi chikim nangji, tirpal barak baruk pen sitame lason akai ahut, lasi laso akai ahut nanglitum kesung kopipilo pen mentu ningkan si nangli chepatedunlo? Neli ke dak festival kebi kecheng aningkan pensi neli chepatedunlo haso ahut ta. Oh. Laso pen ningkan kethom pen neli dunthuthedet. Anke puthot aningkan pen ke neli ningkan phli chedun-iklo hadak. Oh. Ningkan phli pen ke running neli dun-ikverlo. Dun-ikverlo. Lasi neli okorjang ahut ta neli dun pensi. Anke as ison sonni neli ta longdun-iklo. Khonjari pekok ke, Khonjari arjon abang neli longdun-iklo, first prize ke Bong Oilun Khonjari arjon nanglipiklo. Anke laso pen second prize tuva ikethan ke lata Khonjari arjonlo. Amat neli ning kangsam pen zonal committee atum aphan neli chetekang-iklo ipak ke. Oh. Ipak abangke neli chevan-iklo. Ba. Pu-iklo. Ante halaso ahut ke ladak havar pen ke komatlo lun barim kethekthek ke? Dak ahavar pen lun barim kethek ke neli aphansi dak ke nangpek-ikdet ma nelisi hadak ta chepatedun-ikverlo. Oh. Do. So-arlo pen ke nangli anchot? So-arlo pen ke nelilo, sopinso pen ke dak Phuloni hala si-im sinar puduk mati. Oh, do. Halaso si-im sinar pensi nelitum aphan ke kepachethak alun ta nangpekpek-iklo. Oh. Ante non ke nangli osomar abang ko-an? Neli osomar abang kethom-iklo. Oh. Aklengsi abang ta thek-ulo, adak vam abang ta thek-ulo, non arloso non atong kebi abang. Pacharli ne? Kepacharli ke dak Dokmoka Thong Nokbe si pacharli-iklap. Oh. Nelitum ke. Oh. La inut abang ke dak Orpang alongsi kepadun-iklap. Te nanglitum la arnivang kereng kachesong abang pipilo nanglitum? Mena inglong arit tong do ma mate mame boreng avarsai mame? Nelitum ke boreng avarsai ke ave sa. Tame nelitum ke chongdat chotelo pensi neli osomar aphan ta nelitum chepangrenglo. Oh. Nelitum sarpi sabura pen kachepaduk pen ajoine si nelitum ke osomar aphan ke pacharli. Oh. Neli longle, neli phelang ta ave nelitum ke. Oh. Hit chotiki alongle ta avelo. Hem bhiti ta la nelitum dak dovong avelo. Nahok ta avelo. Avelo. Lasi nelitum ke la-an pensi chonang, junang, chongdat nang pusi nelitum ke sarpi sabura chipuklo, lasi nelitum ingdat pibomlo. Non ta osomar aphan pacharli-ikbomlo. Choro parlo. Osomar atum ke na dak college banghini tong dun? Banghini si college ta dun rapet bang. Pinso osomar bang? Bang, banghini. Arlososo? Arlososo inut. Oh. Te la Ingti Saho pitong choklem la? La, neli hem asor ke ajat ta thek-elo, lake continue ta kam choklemdunpo, lusini kam choklemdunpo, ajo te vangpo, han chovanpo, osomar aphan chemathapo, chongdat chotelo poisa ta nangli, neli hem asor ke cho-ik haihelo. Osomar aphan kachematha. Bang ho-ok cho sita chodun haihelo. Horjun sita jundun haihelo, bang ajirpo atum nampipo chodunpo la avelo. Anije kedun apot ke osomar aphan penap ta buhi kolom nanghangji mene pupo osomar aphan chevanpikdet. Wah. An chepaduk-iklo nelitum ke. Oh, lalo, lalo. Osomar aphan ke. Te non ako ke osomar atum ke charli mesen bo? Non ako ke osomar atum ke charli mesen la, nelitum alam ta patepek-ela. Oh. Lasi nelitum ta osomar aphan neli ning kachingsam. Chingsam. Nelitum aphan ta api apo aphan ta nelitum aphan ta osomar atum ta ning nangkachingsam. Oh, lahelo Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan neli than ingtung mang lalo. Ilitum api apo atum jongsi, ilitum ke non kai ke osomar aphansi ilitum chemathapo. aphrang osomar aveng ko ke ilitum pariso ahut ke ninghang aling dampo, cholo, cholo, chopo, lason sitame nahok sitame dampo, risomar akai, korjang akai ke. Sitame aphi penan somi dolo mate chor alok chirilo pen, laso aphi osomar dolo pu pen ke osomar aphan ke ilitum un-an ke bor-i pipo, osomar aphan lo pacharli pathek nang pupo bor-i pipo. Osomar atum jongsi charli thekserlo pulote ilitum api apo atum abang ke hanserong parmu parva pen le an cho ta, cholong ta isi ning kangsam do. Lalo, phak ok, vo ok, bi ok teng-ai nangne. Osomar jongsi charli thekserlo pulote. Jongsi osomar charli thekthedet pulote ilitum ke pi apo atum ke ining ke-oi pangchengpo, kedo kethak ta isi ining kangsamse lapuson lo. Sitame non alanglitum ke akopai kemelo, osomar thesoi sitame pi apo alam charju lapen lo charli ahin pu sitame paphrang dunbomlo, si choro parlo osomar atum aphan sitame. Ta tangte ni nangli Taralangso kedun cheng experience, Taralangso labangso Karbi Youth Festival along nangli kedun cheng, kachepate dun cheng atomo nangthan-ik tha. Neli ke kedun cheng ke hadak kachepate dun cheng ke neli ke Bong-oi alun si chepate dun chenglo. Oh. Neli lasi Bong-oi alun pensi neli first prize ta kevan-iklo. Wah, all Karbi Anglong pen? All Karbi Anglong pen first prize lo neli kevan. Second prize abang ke tuva-ik kethansi neli kevan-iklo lasi mo. So pen ningkan mat malo? So ningkan matlo neli ke. So ning kelongdun neli. Non abang ke Sertalin asengkan nangletang. Sertalin asengkan along ke ilitum Karbi Youth Festival along ansose alir alon aphan, ansose nongnam pachethangji aphan President of India aphan ta chophaponpo lapen kepaklang meme ason an sitame chetupik anpo non aphan athema Sertalin asengkan. Non ningkan phokep arta nangplengtanglo, lasi nangli pilo chematha? Neli chemat. Nangtum chepaduk chengcheng abangpi atumlo. Neli chematha ke lapulo. Setame non abang ke ove kimi atum setame lun barim lam barim ke ahokpetlo pusi neli chemathalo. Hadak kachepadukdun nangpo, mane chepatedun nangpo, chepaklang nangpo pusi neli mathadamlo. Ilitum alam barim, alun barim, kan barim abang ke virikdetpo. Oh. Pusi neli abang chematha-iklo. Oh. Si non apor keme jongsi ilitum lahai ahormu rimdunde pulote mo aphi ke virdetpo pusi neli abang chematha-iklo. Ahoklo, ahoklo. Ahoklo ni, athema pen non ove kimi atum abang ke jasemet la Karbi Youth Festival, Zonal Festival along kachepatedun aning kehang osomar atum si thekchotlo. La sitame rong lin kijui osomar ariso ejang atum abang ke lun barim punon, kan barim punon, kathekthe mate katingni si ke-onglo. Non ke arong arong pen sitame lun barim ke kelun thek abangphu abangphi ta avebomlo. Lasi lason apor ahut ke non nanglitum sonson nangli than aphi ke than-iklo ma? Kaprek kaprek atum aphan nangcharlidun aning hang atum nangklanglo ma? Nangklang-e, neli kethan alam abang ke madu ta nang-endun abang avedetlo. Oh. Lasi neli pulo ove kimi atum aphan ta la non ne lun barim lam barim mane tuva-e pusitame, bong-oi pusitame, oso kepadok pusitame, oso kepakan pusitame, nang-endun noi, nelitum nangthanpo pu anta neli pujok ta nang-endun abang ave, ove kimi atum ta thekthe, inut ta thekthe, kethekthe lo kechokchelo, sitame thekpo, charlilo te thekpo mati sa. Charlile te thekthelo mati. Lasi lasonsi neli abang mathadamlo. Non iphrang kevangji abang ke thek nangpo pusi neli ning abang ke mathadam-etlo. Oh, choro parlo ni. Tangte nangli la Karbi Youth Festival ahut kechengsi nangli la kopi alun mengte nangli kelun? Neli first prize kelongdun ke bong-oi alun. Tangte la bong-oi alun nangli kecheng pen ekdom pajut hu an nang nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan parju-ik tha. Parju na? Thethe ni ve seta. Sitame nelitum abang ke hadak ke item ateng pensi nelitum ke hadak ke lun kelun. Doi clip tha ta ni? To. Cholo, oh, nang. Bong-oi miri senglong ke pini rani yong, erong aje along ke ne sengve karong. Neli se klem-ik lap. Tangte, tangte nangli kelak keleng dokok pulo. Hala side tiki, soki. Karong, Sami met angrong, rong aje along, voham kachetong, ta ko-an seng karong pusi neli abangke hadak chepate do nelo. Lun, lun. Pajut ik nang nelo. Lun ik tha ti arju me-ong. Oh, to. Neli si klem ik-ong. Tame ison ithe le lun ik na. Oh, to. Neli abangke bor-i tha. Lapulo. Non abangke neli tovar isi than ikpo. To, to. Lapulo bo. Jiya e a, nang mek sojang tha, ne jang ne ser jang jang, ulu deri jang jang, la nang ro abang jang, hajak avelo kedam jang, sampri lapu an jang, choran tun pinang jang. To joidetpo. Nangpo vanglo te, an tun pinang dei. Neli abang joilo, tanta. Kopi aphan lo lake nangli ke, mane keso along so padok alun vang lake? Oso kepadok le belek, kepakan le belek. Ante lake non abang kopi tovar e kethan. Labang tovar e kethan. Tovar e kethan. Tovar e kethan dak ke kopi pilo nangli kethan, pajirmi dam e pilo. Neli ma. Apo abangsi kam klem dam pulote, apai abangke an tun pinangpo. An tun pi pen han an men pi-et lote, apo vanglote an pachopo, osomar cheru lote padok inangpo pusi neli abang. Dak abang. Than iklo. Oh, labang ke, oh, tovar e kethan. Tovar e kethan. Oh, tangte, oh, oso padok alun ma koson ni? Kepadok ma. Oh. Kepadok ta do. Oh. Ha ho ha ho, dojoi noi deipo, chiru deripo, nang ro vanglipo, aseng nangthipo, dojoi joi deipo, nang ke vulu ongtipo, pusi neli pu, joipo. Oh, la-an an. Labang ke kopi aphan lo? Oso kepadok iklo. Kopi pilo pajirmi dam ke? Tame osomar amek jang lote, oso kepadok vek nangji mati. Neli sopo jongsi chiru pulote neli kepadok nangkokpo. Lasi apo vanglo pulote, pisi padok dedetlo. An kachiru pusi neli abang ke matha pupo, as neli sopo aphan. Oh. Lasi lahai ke pudam vek nangpo. Oh. Ne non atum ke ove kimi atum abang ke lahai ke chininedet tahai mene. Te kelun taplo lahai atum ke pusi matha tahai pu mene. Ove kimi atum ke. Sitame neli abang lasonsi matha dam iklo. Neli nuve jongjong abang ke. Te labang oso padok. Oso padok. Te oso kepakan abang ke? Kepakan ke aladung ladung, la ne jang mandung ke, ne ari mandung ke, jon panthe dungdung te, aladung ladung ke, dung, dung, dung. Aladung ladung, la ne jang mandung, jon panthe dungdung te, tokbor lokhi dunpo. Dung, dung, dung. Pulo, oh, lita. Labang ke, oso kepakan, oso pakan. Ladak ke kopi pilo pajirmi dam? Ladak ke, osomar thelote, nelitum api apo ke school chotoi dun nangji, hekha bida ave pulote non ahut ke. Osomar atum ta, oh, dono dagi pusi nelitum abang ke kepadok, kepakan iklo. Oh. Osomar atum ke pudam pulote, nephan ke school nangpadunde, hala aphan ke padun pu nelitum aphan nangpudai pusi api apo atum, oh, abang ke chematha dampo, lasi kepadok along ta. Halaso ahut ta pajirmi pon nangkok. Oh. La, la, la. Ante kopi dolang non lun ke lun? Ave iklo, la anvet iklo. Oh, la Bobo alun? Ke tovar e kethan alun. Ke ten oso padok. Nangli ante la festival along la Rong Aje kechengcheng ahut kopi pi nong-elo? Nangli aphi kelongdun? Aphi ke neli dun ta dundedet, amat longdundedetlo. Oh. Dak ako So pen vang. Hala ahut ke meiphu ma lo KCS along? Nelitum he, nelitum along kali he. Hala dak Diphu along ke? Meiphu nelitum aphan nangkachinghon nei. Nelitum aphan nangkejapon cheng. Zonal committee along pen nangkejapon cheng ke Sondro Sing Kro lo. Zonal committee, central committee along secretary lo mati, ha ahut nelitum kedun ahut abang ke. Oh. Sondro Sing Kro si nelitum aphan ke hadak nangli kepon-iklo. Alangli arong ke lapu ma? Alangli arong ke dak kali, hadak center. Rongkut. Rongkut pen si nangtum aphan nangphapon ma? Nelitum aphan ke dak center pen lo. Alangsi nangkejapon? Alangli si nangkejapon-iklo nelitum aphan. Oh, ho, Diphu. Non abang ke alang ke meiphu le he. Oh. Oh, ha ahut pen ta nanglitum chechini pame le? Chechini pame-iklo. Oh. Neliphan ke ase ma bonta neliphan nangpulo. Nang ke penan dotong aret bo. Pisi nang penan dotong aret lo, ne nangphan ke ne si biya nangchopiji pu anta neliphan ke Sondro Sing Kro neliphan nangpulo. Tame koson apor pen ne he. La, la. Tame neli ke nangdunjuilo. Oh. Por ajak chechinidet amat. Oh, la, la, la. Te la, nanglitum bang ko-an anlo kedam, ha ahut kedam dam ke? Nelitum ma? Nelitum dak pen kedam do-o, bang phokep ne bang throkkep ne do zonal pen kedam dam ke. Te halatum aphan ning dolang ma, nangli jirpo jirpi atum? Oh, do, non puta dolang, hala Rubina atum pen. Oh. Rubina Kropi, Maising Lekthe, Babu Sing Teron. Oh. Atum ta do, oh, halaso ahut ta do-o. Tame nelitum aphan nangkejapon atum lo, nelitum aphan lun lun rappet atum lo kan. Maising Lekthe pen ta aphrang mana chechini ma? Chechini-iklo, Maising Lekthe pen Rubina Kropi ta ha ahut ta nelitum dun rappet ahut ta first prize, second prize kevan atum-iklo latum ta. Oh, latum ta. Nelitum van rappet, dun rappet, oh, atum-iklo. Ta non abang ke neli ta apor ajak kavedet ajoine. Oh. Pensi neli abang ke dunjoklo, dundedetlo. Oh, apor apor pen bang nanghang-ik. Te non nangli Kro saho pen ta chingki longlang ma? Non aphi. Non aphi chingki longle, ningkan thom phli ne lo dolo neli. Te non Sertalin asengkan ahut nanglitum, nangli dunji ma dunde? Neliphan ke akhobor ave pute neli ke dun thekthelo. Mane zonal committee pensi akhobor do, nangli pon pulote neli dunpo. Oh. Oh, lapulo non abang ke. Oh, lapulo. Sitame la Sertalin asengkan lo apot alir alon chipidunji, ning cheparongdun nangpu pen nangli osomar atum pen dunji bo? Oh, lapusi matha ke matha ponbomlo he. Oh. Non iphrang ke vangji, chechinedetlo mati, la, kesungji kopi akesung ne. Neliphan nangtanglok pute le dun thekthedet tahai pu mene. Oh. Tame akesung ave pulote neli le dunrok tahai. Oh, la, la. Ahok lo, pu ani Kare Teronpi, nelitum aso ingjir lo, nelitum aso ingjir aphan chiru rite un-e. Lasi nelitum aso ingjir alangli penang an kachepaduk abangpi lo. Nelitum lun kan temo, lun barim kan barim, ilitum ajutang ansose kepangtangji aphan, ilitum Karbi ajutang ansose pirthe ruretik, monit akai dotik, Karbi akhei dotik, ilitum ajutang ansose kepangtangji aphansi alanglitum bor-ilo. Alanglitum ove Sar Maising Lekthe pen chenglok, Sar Chandra Sing Kro alanglitum ha ahut, alangli sitame chepadukdun abangpi lo, alanglitum ke non abang a-president nangmanlo. Komat atum ke akai chipidet chipidet ta dolo, ilitum along avelo, penang ana klem chepaduk abangphu abangpi atum KCS along sitame. Lasi non abang Sertalin asengkan nanglebomlo. Sitame lalo ilitum jasemet ove kimi atum aphan kepu kangtung abang lalo. Ilitum tu-ai alun punon, oso chepadok alun punon, lapen bong-oi alun punon, lapen la oso chepadok alun pen tu-ai alun pen chenglok, oso chepakan alun pen chenglok. Lahai alun barim ke ilitum puthot ilitum kepareng pon nangji, ilitum kecharli pon nangji, jasemet ove kimi so-arlo atum punon, ilitum non kecharli pon nangji akenangsot lo. Kalite mo virbompo. Lason thakthak si ani along sitame, ani a-contact number sitame dolo, nanglitum sitame jongsi komat me KCS akorte ingjir atum jongsi tu-ai alun punon, oso chepadok alun punon, lapen kaprek kaprek alun jongsi Bongo alun pen chenglok, nanglitum jongsi charli ning hang pulote alangli ahemtun an nanglitum nanghumri iknon. Lapen alangli non kethanji ta ning hanglo sitame kecharliji abangpi atumsi nangklangkle det ason. Oh, lapu iklo kecharliji atumsi vai-edetlo. Vai-edet. Nangli thanpo pu ta neli pulo, ta bang nangli charlidun vangvedetlo. Oh. Neli kethe keding arong sitame neli pulo. Nangcharlidun non, nangtum ke ses dunver atum ke pusi neli pulo. Oh. Ta bang nangvangvedetsi bang nangcharli-edet. Neli mat ke neli ke chohung damdelo. Oh. Chothan damdelo he. Hadak damsi neli than damji pu ke neli bang matha damdedetlo. Sitame alangtumsi nang-arjusi neli thandun nangkokpo. Lalo. Te ilitum penang an, nangli kai lamo, nanglitum kachepaduk, ha kecheng pen non an nanglitum kachepaduk, penang an alamo ilitum chingki chethan padolo, nangli hem asor pen chenglok, osomar alam pen chenglok. Pen nelitum ta, thangnat nangliphan nangpajir move sitame nelitum Karbi Anglong Live pen nangli kai lamo, nanglitum kachepaduk labangso abirta nelitum pachetakji aphansi pini nangli hem an nanghumrilo. Lapen labangso ajaimek pajutji aphrang aphrang nangli ahin pen jumesen alun, hako alun, lun barim puthot nangparju pon ik tha ni. Pima nangli ning aklong pen? Neli ning aklong pen ni he. Lun barim. Lun barim si nangli parju ik nang. Oh, kalang lo. Hei angrong tha, ri sera than, labang ke oi pinso pen arloso kepachethak alun iklo. Oi ta. Oh. Angrong tha, ri sera than, ili kachetong voham ladak lang tara apam. Hei ladak lang tara apam ili chiju acharnam nangtachong simden tha nang. Hei chong simden ji seng kehang te ilitum alutun lun lam kelutun lun lam chetha nang. Hei lutun keporom alam porom ajutang alam ili chiju nang aphrang pusi neli bang ke ton ik koklo. Hoi ta. Choro parlo, nelitum penang an alangli jumesen jumesen alunjir. Jasemet Bongoi alun pen chenglok, Tuai alun punon, Oso Chepadok alun punon. Alangli penang an nelitum aphan nangparjudunlo, lapen Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan sitame alangli, nangbor-idunlo, lasi, non ke sai chutuki apor adon tin ta, lasi alanglitum ke non ako hidi damthu nanglipo, alanglitum jolpan ta thik thepin lang, lasi la-an pin apor nelitum aphan, nelitum kevangji pu alam chini pen nangli nelitum aphan la-an kiru kethai thek apot, ansose nanglitum la Ingtihem ahemtun ansose, nanglitum asok sang rantik pen chenglok, nanglitum Bari Bithung pen chenglok, osomar atum sitame ansose pathe pading nang, ansose lo pathek lonang, BA MA pacharlidun lonang, doctor engineer paman lonang, ansose phumen phulok achethe padun lonang, nanglitum ahemtun, kai amang kai ateng lam ki lamphong avepin pen mesen pen, chobuche longverji aphan nelitum Karbi Anglong Live kelang arat ahin pen nangtum aphan ahirjume pajirsi pini labangso ajaimek la-ansi ingtonpon ik kok. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipi lonang. Kardom.